nagro-ronda, oh. Ang nagro-ronda na si Negra. Sumisidip ka pa, ha? Gilakad. Tapon mo na yung diaper mo doon. Tapon mo doon, doon. Sa labas. Tapon mo na. Tapon mo na, anak. Ay, naiya na naman. Tamad talaga. Dali na. Tapon mo na yan. Doon, oh. Tapon mo na doon. Sige na. Baby ko, Antoinette. Masipag yan. Tatapin niya yung diaper niya doon. Tapon mo na. Ato, tapon mo na to doon. Tapon mo to doon. Doon mo tapon. Dali, doon. Dali na, tapon mo na. Sige na. Antoinette. Ah. Belat. Belat mo sila. Wala naman eh. Oh, eto, oh. Belat. Belat. Oh, belat mo. Belat. Belat mo, oh. Labas. Happy birthday to you daw. Happy birthday daw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Belat mo na, belat. Tatay daw, tawag mo si tatay. Ate. Tatay. Happy birthday daw. Happy birthday, Antoinette. Happy birthday, Antoinette. Happy birthday, happy birthday. Belat mo, belat. Oh. Happy birthday nga, ba't umiiyak? Belat mo. Happy birthday na, kumakanta. Tayo si kuya. Kuya! Dali na, lakad na. Lakad.